Иахьа Аԥсны иазгәарҭоит ақьырсиан иашахаҵаратә ныҳәа Нанҳәа, ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз лылацәа еиқәыԥсара амш. Ари аныҳәа абиԥарақәа жәытәнатә аахыс имырӡкәа, инеимда-ааимдо иаарго ақьырсиан ныҳәа дуқәа ируакуп. Аԥсуа жәлар рзы аҵак ҷыда амоуп. Ари амш аҽны Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы Анцәа иашьапкра мҩаԥысит. Уи рхы аладырхәит шәҩыла Анцәа дхазҵо ауаа. Ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз ҳҿыххара. Даараӡа бзиа еибабаша аишьцәа, иахьатәи амш аҵакы даараӡа иҳаракуп. Избан акәзар, ҳазшази ҳареи ҳаимадара ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз лыла иҟалаз ахҭыс аҵакы. Алацәа еиқәԥсара. Аамҭала зылацәа еиқәызыԥсо аӡәгьы дыҟаӡам, аха иҟоуп алацәа еиқәԥсара иҳақәиҭу жәҩан иҟоу ҳаб иаҳирбаз аԥсыцқьа ала инхоз иҟаз аԥсыцқьа ала аҽдырра ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз, лара дыхәыҷны, хышықәса анлхыҵуаз инаркны ауахәамаҟны днеины илаҳауан Анцәа иажәақәа. Ари ала лара дазҳаит, лара лылагьы иҳауеит ашәыр ԥсра зқәым иҳақәиҭу Христос иира. Ари зара лара лырла, лыла иаҳбоит иҳақәиҭу жәҩан иҟоу ҳаб иԥа иаҳшаз аҵәа иаҳирбаз, аԥсрала аԥсра иаиааиз, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара шриҭаз, иара дынкыдырҵа, дынкыдырх, ахымш рзы дызгылаз, ажәҩан ашҟа дхалан дышцаз еиԥш, убас ларгьы лылацәа анеиқәылԥса, изырбоз лабҿаба ажәҩан ашҟа дхаланы дцеит ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз Нан лныҳәа. Аԥсуаа жәлар ари иахьа зегьы иҟазымҵо даараӡа имаҷуп аныҳәа. Избан акәзар, ари лара абри ала иаҳбоит, лара иаҳлырбаз алацәа еиқәԥсара, аҽалархәра, ииасыз ҳашьцәа, ҳауацәа, ҳанацәа, ҳабацәа рызегь уахь рылацәа еиқәырԥсахьеит, рылацәа еиқәызԥсахьоу уахь иҟоу иалхымзааит. Уахь иҟоуп аԥсҭазаара, аԥсҭазаара ԥсра зқәым, жәҩан иҟоу ҳаб иаҳирбаз, аԥсыцқьа ала иҟалаз ахҭыс зегьы аԥсуа жәлар Христос бзиа дызбоз, Христос бзиа даҳбар, ҳара иаргьы бзиа ҳаибоит. Абри ауаҩы, иара ҳазшаз, иара ҳзишаз, иареи ҳареи ҳаимадара, иара ишҟа ҳабжьы аргара, абри иаҭахуп ԥсра зқәым аус аҽалархәразы. Аҭоурых иагәылго аныҳәа Аԥсны ҭаацәацыԥхьаӡа иазгәарҭоит, иара аҿамаҿа адыргалоит, иргәаладыршәоит зыдунеи зыԥсаххьоу ауаа. Ари аныҳәа аҽны Анцәа иҳәара мҩаԥыргоит, ауааԥсыра аизыразреи азеиӷьшьара бзиақәеи еимырдоит. Алиас Корсаиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.